Dobra, a powiedz, kiedyś ty zaczyna zbierać ptaszki i właściwie po co ci to było? Jest jakiś taki moment, jakoś ptaszka, którą byś chciała pokazać naszym odbiorcom, że to była ta pierwsza i bez niej się wszystko stało. Ja? To jest winowajczyni wszystkich moich torebek i całej mojej kolekcji. Jest ciekawy materiał tej torebki. Jeżeli się troszeczkę na tym znacie, to jest to torebka metalowa. Ona jest konkretnie miedziana i ma tutaj takie paski pomalowane zielone lub też może sama się zrobiła zielona, bo przecież tlenek miedzi to gręczpa. Ten materiał, oprócz tego, że to jest miedź, taki jak wytrucik, takie uplecione, to się nazywa bisior. I wyobraźcie sobie, że dawniej z takiego materiału, oczywiście o wiele bardziej grubszego, kółko na kółko, robiono takie ochrony głowy dla rycerzy. No ale dobrze. Skąd ją mam? Dostałam ją w prezencie. Ta torebka przyjechała z Niemiec. Dostałam ją w prezencie od mojej koleżanki, która mieszka w Niemczech. Jest to początek XX wieku, klasyka Art Deco. No i to był taki klejnocik, taka torebusia, którą pani miała sobie tutaj na rączce. Co tam miała? Szminkę, bo kobiety się wtedy już zaczęły malować, obcięły sobie włosy. Ja akurat nie mam obciętych. Była tutaj w środku bardzo piękna korunkowa chusteczka, która raczej służyła do takiego markowania, że tak mi przykro i tak obcieram sobie łezki. I coś, co wam już pokazywałam, co budzi mój naprawdę niezmienny zachwyt, haczyk, na który się łapało męża. To jest haczyk do gorsetu, ale także haczyk do butów. Czyli panny przychodziły na bal, przyjeżdżały na bal w butach takich zamykanych na tenże haczyk, a potem trzeba się było przebrać w pantofelki balowe i do tego rozpinania i zapinania służył haczyk, który się kawaler załapał, to haczyk dostawał do ręki, no i zapinał te buty i przy okazji mógł się zapoznać z kształtem łydki. No i ta torebka długi czas była samotna, podobała mi się, no ale bałam się ją zniszczyć i potem nagle złapałam bakcyla przez niejaką panią Hankę, o której już wam wspominałam, albo wspomnę dopiero, która zaczęła wystawiać na pewnym portalu torebki, które odziedziczyła po swojej cioci. Niestety nie stać mnie było na żadną z nich. Louis Vuitton by się też mógł pochwalić takimi cenami, ale moja kolekcja przez lat 20 doszła do naprawdę wielkich rozmiarów.